Вообще, ас хӀинца цхьа тӀаьхьарчу хьайна ойла йийца вал со хьоьга а, Зарим. Нохчий хӀинца истори хьаэцча цкъа къиза ца хилари, я чӀир оьцуш къиза ца хилла нохчий. Ца хилли? Я мостагӀчунна иза юьхь тӀе хӀума тохари, букъ тӀе хьаш тохари, хӀинца, хӀан, хӀинца шен чӀир йолуш волу, шен цӀий доуьйтуш волу стага иза товаллалц меттахь велахь лац цунна иштта. Зерата нах бохучу тӀе хьажа хӀотта нах бохучу Ӏийний, и хӀунда ду те нохчий къиза ца хилар, мичара ду те аьлча, дӀадууш дерг цӀена хилча. ЦӀена, вай тахана дууш дерг цӀена ма дац, дӀамолуш дерг цӀена шов ду, хьагуш долу Ӏалам цӀена ду, гӀиллакхаш хаза ду, мехкарий хаза бу. Массо а хӀума исбаьхьа лаьцна, син исбаьхьа лакхарчу тӀегӀан тӀехь кхиъна болу нах, царна къизалла хӀун ю ца хиъна. Цундела ца лелийна аьлла хета суна, тахана мел кинош чохь, массо а дуьнен чохь дӀайоьдучул хӀара боьхалла, къизаллаш вайн ца довзуш хӀума ма дац, вон мел дерг, боьха мел дерг, сийсаза мел дерг вайн довза доладелча, довзале вай хӀинцалц, вай дай довза цхьа а некъ ца хилла-кх церан. Оха дуьнен чохь долу хьал дуй, дӀадоьдуш долу. Эцу шайн лаьмнашкахь, шайн хийла сискал юуш, шайн сир. ХӀара журнал, Дела, валлахӀи, цхьа и телефонаш бевлла-кх уьш массо а хӀинца, царна хӀун хьехар дийр дара? Телефонна, интернет, телефонна, интернет, телефон, чуьра токчуьра, до хьаекхча, дӀайолуш хӀума, йоцуш хӀума юкъа яц-кх. Ток дӀаяьлча яц-кх. ХӀокху кехат тӀехь долуш долу хӀума бен дуьсур дац. Иштта, кхин хӀун баха суна дешна олуш цхьа хӀума хеза. И Къуръан хӀинца телефон чохь ду-кх, и программа чохь дешало-кх и дӀа а луьйш. Цу чохь дешарал чӀогӀа ду шуна, аша хьаэца дешар баха, хӀунда аьлча Ӏаткъама оцу карахь йолуш. Хьоьга иштта оьрсаша осязаемо олу, хьан куьйга хьалацалуш йолу, хьан куьйгана хаалуш йолу хӀума яц, цо Ӏаткъам чӀогӀа бо баха цара. Цундела иштта цхьа ешар, нохчийн маттахь хӀара кхо-диъ журнал бен, динчу къоман, доккха хӀума ду и, динчу къоман дуьнен чохь оццул цӀе йолуш къам ду вай. Вай маттахь кхо-диъ журнал бен дан а дац, церан а тиражаш хӀинца мел ю вайна хууш ду. О, дийно, дийно, лахалуш. Лахалур яцара аьлла хета суна, хӀара журнал лохуш а, кхунца бала болуш, ешарца бен хьекъал кхуьур дац. Вай дӀабаханчу, тахана болуш болчу йозанча шорта дитина, вай къоман дикачу нахах, эвлаяэх, къонахех, нах болчу нахах дитина шорта масалш ду-кх вай йозанехь. Уьш девзар дара, уьш девзаш цаьргахь къонахий кхетам кхуьур бара. ТӀаккха цара нахана юкъахь лела хуур дара, кхечу къаьмнашна юкъа шаьш бевлча, шаьш шайн къоман юьхь юй хууш. Шена олуш дерг дин шен къоманна эр дуй хууш. ДӀабахана болу къонахий цунна хьалха лаьттар бара, уьш боьшуш ешарца чӀогӀа гӀелделла. Къам, хӀара мотт, хӀара нохчийн мотт вайга цхьаммо Ӏамабе, ларбе, Ӏалашбе баха дезаш дацара. ХӀара хӀора ша нохчи вац аьлча, девне а вер волуш волу стага, нохчи хила цхьаъ дан деза цо. И нохчи хир вац вай къам, вай мохк, вай шадерг, вай са, вай кхетам, вай шадолу гӀиллакх а, нохчалла а вай юьйцучул, и шайга хӀара нохчийн мотт бу. Кхуьнца бен и кхуьийла а дац. Нохчийн мотт ас школехь ца Ӏаминий, тхан школехь хилла баций. Нохчийн мотт школехь Ӏамо безаш бац. Нохчийн мотт шен биъ пена юкъахь, шен доьзалехь, шен дас-нанас ша хьалакхиош бер хенахь аганара дуьйна, шен доьзалехь буьйцуш хууш хила безаш бу. ХӀара кхечу къоман мотт бац, хӀара цхьаммо Ӏамо безаш, ахь Ӏамо безаш. Ӏамо безаш берг ингалс моттий, оьрсийн моттий, испанский, Ӏарбойн моттий, кхидолу меттанаш ду. ХӀара мотт хууш хила безаш бу нохчичун. Нохчийн мотт буьйцучул хӀусам нохчийн хӀусам яц, и доьзал нохчийн доьзал бац. ТӀаккха вайна и халахетахь а бац, вайна и мел чӀогӀа Ӏовжаме делахь а бац и. Цундела вай тахана вешан хӀума вай лараре тера бен вай наха а лорар дац, вешан журнал дерг, хӀара журнал хьадогӀа, 40 шо хир дуй вай? Дер ду. 40 шо хан юй хӀара долу. ХӀара Орга журнал. Суна хӀокху журнало, 60 шо дуй? ХӀокху журнало суна са дахарехь, са дахарехь суна хӀокху Орга бохуш долу журнало дукха пайда бина-кх, дукха пайда а белла-кх суна. ХӀара дуьххьара нохчийн литература йовзар, нохчийн дош довзар, йозанца долу дош боху ас. ХӀокху журналехула дӀадоладелла сан. ХӀинцачул 15 шо хьалха. ТӀаккха тахханалца хӀокху журналаца сайн гергарло дӀа а ца хадалуш, хада ца луш, хьавогӀуш ву со. Зарина, шуна массарна Дела реза хуьлда, кху тӀехь аша къахьегар, шу тахана тӀаьххьара тасаделла дохкуш, хӀокху вай йозанна яхь дӀа ца ялхарчу, яхь йолуш нах шу хета суна, цхьа шеко йоцуш, тахана шу а дацахьара, хӀара а хир дацара. ХӀокху тӀехь къахьега атта дац, йозанехь хӀума гӀалатех нисъян, цӀанъян, тоян, тӀетоха, тӀера даккха, массо а агӀора онда болх бора, къахьегам бора. ХӀара цхьа журнал арахоьцуча, масийтта стаг къахьега дезаш тӀехь. ТӀаккха хӀара оццул арахецна хилча, кхунна баттахь цкъа кху журнале ваз а ваьлла, хӀара тептар, хӀара нохчийн тептар ду, нохчийн ойланаш ю кху тӀехь. Хаза шен нохчийн хьекъал кхуьур дара цуьнгахь, нохчийн кхетам кхуьур бара цуьнгахь, нохчийн мотт бийца а нахана юкъахь, диканехь, вонехь, маслаӀатехь, девнехь, массо а меттехь мотт оьшу массо а меттехь, къонахчун оьшу, йоӀана оьшу, зудчунна оьшу. Цундела доьзалехь нана, вай ненан мотт олу нохчийн маттах. Нанас доьзална, доьзалехь буьйцуш берг, оцу доьзална хьоьхуш берг нохчийн мотт ца хилча, иза ненан мотт бохучун тӀера дӀадолу, цуьнан хьал ненан мотт бохучу тӀегӀан тӀера дӀадолуш ду и гӀуллакх. Цундела вай стела Ӏад ду, хӀара орга а ду. Кхаьрца бала а болуш, хӀорш деша а гӀерташ, кхаьрца язлуш, кхузахь гергарло а лелош. Шаьш вай иштта цхьа хилча, вай къам бохуш долчу тӀегӀан тӀе, иштта цхьа лаккхарчу барамехь, иштта кхуьур дара аьлла хетара суна.